Noj qab nyob zoo ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom saib nawb, tau ib ntus no kuv tsis tau los thaij rau nej saib lawm na, tab sis hnub no rov qab los thaij ib co video rau nej saib. Yog li ntawd hnub no ces rov qab los thaij na, ob peb hnub no ces tus lau qaib qus no xaum lawm na. Peb hnub no ces tus lau qaib qus no xaum tag, twb hle plaub tas li no, pib hle plaub caj dab li no na. Cov me nyuam kuv kaw kaw hauv tas naj ces ob peb hnub no ces twb luaj no tag lawm. Ob tug me nyuam lau na, peb tug me nyuam lau, ib tug nyob sab tod, ib tug nyob tus lau laus ntawd sab tod. Kuv tseem muab tso nrog peb tug poj no na, tus sab tom no tus daj daj ntawd sab tod los yog me nyuam lau, ho ob tug noj qhaum ib ntxaig no tus sab nrad los me nyuam lau na. Ob peb hnub no ces sov sov tas zog li lawm. Pem no ob tug me nyuam nkauj ib tug me nyuam lau, twb loj loj luaj no tag lawm na. Ob zaj es kuv thaij es nyob hauv ko taw ces ob peb hnub no ces twb poob nkauj poob laus tag, cov lau ces twb pib liab li no lawm na. Tab sis laib lau tsis coob, laib es nim no plaub tug lau xwb ces kuv coj tuaj, kuv muab nqa tuaj tso rau nram teb no ces dab tsi tom tom thiab ces kuj pawv tag ib txhia lawm thiab ces tshuav muaj peb tug no lawm xwb na. Twb loj loj li no lawm na. Peb tug me nyuam nkauj na, tus me nyuam lau. Zoo nkauj kawg, leej twg txaus siab hu tau na. Cov no ces ib khuj yog 1 xees na. Tam sim no ces yog tus twg yuav los ib khuj 1 xees na. Tus maum me aiv dawb dawb pob ntseg no ces tab tom nteg qe tib co maum zoo nkauj no xwb na, tib co xiab qaib qus xwb na cov no. Tus maum no ces yog lawv tias yog nab peb no na. Kuv nqa tim kuv ib tug dab laug los. Kuv nyuam qhuav mus thov lawv tus poj no na, tus poj no kuv nyuam qhuav thov lawv tim kuv ib tug txiv ntxawm yawm txiv los na. Vim rau qhov tias tsob noob qaib no mas dib tuaj zoo heev no ces kuv thiaj mus thov lawv tus poj no. Ces kuv thiaj yuav coj los cais rau kuv tus lau qaib qus no na. Nej ntsia na, ob peb hnub no xaum lawm na, caj dab ces plaub twb hle tag, tab sis tseem tsiv tas siab. Caj dab hle tag, plaub twb hle pib hle tas, cov ntev ntev nram es nram no na, tshuav me ntsis pem es caj dab lawm xwb. Tiam sis tseem tsiv tas siab, ntaus poj tas siab na. Tus maum no ces qus tiag tiag, tus maum qus no, tus khi hauv qab lawj. Tus no ces daug tau ib co me nyuam ces qus tiag tiag. Cov me nyuam ces khiav zog puag tom hav zoov tod li ntawd xwb. Qus tiag tiag li. Tus maum no cas daug lawm ib co yog me nyuam qaib dawb na, tus no. Tus maum no yeej muaj xiab qaib dawb, tus no yog tus maum qaib dib laus. Tus no ces nyuam qhuav daug ib co thiab, tus no yog tus kuv xub xub cais tus lau qaib qus thawj zaj na. Tiam sis cas tus maum no nws muaj xiab qaib dawb ces ib zaj no ces nws yeej muaj li ob tug peb tug me nyuam dawb nrog na. Nyob puag nram teb xwb teb fab heev. Tus maum no na, tus maum no nyuam qhuav daug thiab. Rov qab ua qe daug lawm, tiam sis lawv cov me nyuam dawb dawb nrog, peb tug me nyuam dawb na. Tus maum laus dib tuaj tuaj ces kuv cais lawm ib zaj ces ua me nyuam tsis zoo lawm peb tug xwb. Nyob puag tom no thiab, khiav pem hav zoov xwb. Tib co qaib qus xwb na. Nyob nram teb xwb ces qaib qus xwb. Tuaj teb ntoo yas puag nram teb no na, nyob puag nram teb ntoo yas no xwb na. Ib tsoom phooj ywg los ib tsoom saib txhua leej txhua tus, leej twg xav ntsib kuv ces kawg tuaj nrhiav puag nram teb ntoo yas no xwb na. Lub xyoo no ces nyob puag nram teb ntoo yas no xwb, tseem nyob hauv tsev li os. Tus maum no yog tus maum laus thib ob na, tus no ces rov qab daug ib co li no thiab, tab sis zaj no ces kuv twb cais zoo kawg thiab, tiam sis tus maum no yeej muaj xiab qaib dawb ces cas npaj no rov qab tawm peb tug me nyuam dawb rau na. Tus maum no tus maum qaib dib xwb na, muaj xiab qaib dawb ces ntshe npaj no rov qab tawm peb tug me nyuam dawb. Tus ntawm no na, tus ntawm no yog tus es tus maum laus pem tus ntxhais, zaj no zaj me nyuam thib ib na. Tus no ces kuv muab coj mus rau lawv cais pem ub lawm. Ces tus no ces nyuam qhuav lawv coj mus, nyuam qhuav coj mus cais daug ib zaj no na. Nyuam qhuav coj mus cais daug zaj no, ces kuv nyuam qhuav mus nqa los, nyuam qhuav daug tau peb hnub plaub hnub hnub no xwb na. Tus maum no los kuj yog tus maum me nyuam dawb pem tus ntxhais na. Ces tus no yog tus lau ko tw ntev ntev es kuv muab tua noj ib tus muam no na, ces kuv coj mus dib ces kuj laib teb ntawm thiab. Tus no ces kuv thiaj li txiav txim siab muab coj mus cais lawv tus lauj kaub dib uas tuaj tuaj na. Ces ob peb hnub no ces lawv nyuam qhuav coj mus cais daug ces lawv hu kom kuv mus nqa, ces kuv tus tij laug hu kom kuv mus nqa ces kuv mus nqa los txog na, ces laib tsib tug me nyuam thiab. Nej twg nyiam thiab xoom cai ces thov pab tiv caum kuv thiab na. Vim rau qhov tias tau ib ntus no tsis los saib lawm ces tsis tau los ua, tsis tau los thaij kuv cov qaib rau nej saib lawm. Vim rau qhov tias kuv mus teb deb lawm thiab kuv ho muab kuv cov qaib xa tuaj tso rau nram teb no tag lawm ces kuv ho pais liaj pais teb deb lawm thiab na. Ces kuv pais cog nplej deb deb lawm ces kuv tsis tau los thaij kuv cov qaib rau nej saib lawm. Tam sim no ces tshuav kiag tus lau qaib qus no lawm xwb na. Qaib dib ces cov phooj ywg lawv tuaj muab yuav tag li na. Tus lau nab teb kuv hais tias kuv yuav 8 xees no ntawd los lawv rov qab tuaj yuav, lawv tuaj muab yuav pais lawm ho. Tus lau qaib dib qua zoo ntawd los lawv muab yuav pais lawm tib si na. Ces tam sim no tshuav kiag tus lau qaib qus no lawm xwb ces tus no ces kuv tsis kam muag lawm xwb, kuv cia ua phaj phan lawm xwb vim rau qhov tias laj laj nrhiav rau ib co qaib qus seej seej li tus no thiab ces nrhiav laib tus no los ces tsis kam tso tus no pais lawm na, ces thiaj cia tus no nyob. Yuav tsiv luaj li ne. Qaib qus yeej tsiv li no na, qaib qus. Muab coj tuaj tso rau nram teb no tsis muaj cov khoo lawm thiab mas tsiv tiag tiag li. Ncaws neeg tas siab tom neeg tas siab lawm. Txhob lam ntes ib tug mus sim, muab yus ncaws soo roob lees xwb na tus lau qaib qus na. Ob hnub no xaum lauj, ob hnub no ces xaum tas lauj. Qaib ces xaum tag lawm lauj. Tiam sis cov nyob tom zoov los tseem xaum ib yam no thiab na. Tseem npaj siab me pliag no kuv tseem yuav pais nrhiav nyuj no kuv tseem yuav nqa ib tus poj uas qub qub tsau tsau qab lawj hauv pais. Seb puas hnov qaib qus qua. Rub los ze rau nej saib kiag na. Sov tas siab li os. Ob peb hnub no. Seej tas siab li, tus lau qaib qus. Pais pem. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, tuaj nyob puag nram hav teb yas no lawm xwb. Tuaj hla yas puag nram no ces tuaj nyob puag nram hav yas no xwb.